posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Paul Kalindo lero lino pa 23 December 2024. Takhani pompo kuti mumvetsere. Lero ndisanayambe kung'alula nthawi zonse ine ndimayang'ana kapena ndimatenga zimene Amalawi andituma kuti ndiyalankhulire. Uthenga wanga wa lero ndisanayambe kung'alula poyimirira Amalawi amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana mu dziko limene kalekale lero linkayenda bwino, koma lero dziko ili lili m'manja mwa Satana amene akungoyang'ana za iwo. Uthenga wanga woyamba ukupita kwa inu a TNM komanso a Airtel. Amalawi akunena kuti ngati mwatopa mukuyenera munyamule katundu wanu muzipita m'makwanu, chifukwa ma services anu masiku ano sali bwino. Bando imene ukayika mu foni ikungokhalamo 2 minutes yatha. Chikhaleni chozonsezo zikudula, mwakwezanso mitengo yanu mosayang'anira munthu wosauka. Choncho Amalawi ambiri akuzunzika kuti apeze network komanso kuti ayimbirane ndi azinzawo kuli ma drop calls ambiri. Ichi ndi chilungamo chake. Choncho inu akuluakulu a TNM komanso Airtel Amalawi akunena kuti ngati mwatopa mukungoyenera kuti munyamulepo katundu wanu muzipita. Mwinaso kubwere kampani ina imene ingakhale ndi welfare ya Amalawi kusiyana ndi zanuzi, chifukwa network yanu ikuvuta, zinthu zanu zikudula, mayunisi akudula, makozi satheka kuyikamo mayunisi yopang'onong'ono athamo. Network ikuvuta kopsa. Nde Amalawi akunena kuti iwo atopa nanu. Ngati mwatopa nanunso munyamuke muzipita monga mmene atopera aboma. Komanso inu amakra zikuoneka ngati ntchito yanu mwayiwala, mwalowa ndale sopano malamo kuti muzichita regret makampani ngati amene wa ATNM komanso wa Airtel muli vyende kutanganidwa ndi ndale. Mwatanganidwa pakali panomba kuonesesa kuti kodi zama hacking muziyendesa bwanji. Choncho Amalawi ndi okwiya kwambiri ni makampani ATNM komanso Airtel because ma services anu ali very poor. President Chakwera alandire uthenga umama pano, ndipo undu uthenga wopanda chigamba ukuchokera kwa Amalawi. Ine ngati inenso president wa Amalawi ndimangoyima pa chilungamo, sindimaopa wina aliyense, chifukwa chilungamo ndiye ndichofunikira kwambiri. Bwana iyi yakuchikangawa ya ndege komanso ya Leki Malawi iyi, Amalawi akudikira mwachidwi ndipo akufuna marizasi. Izi zomanena kuti mukufuna kuti anthu asiye kulankhula za ndege imeneyo ndiyosagwira, chifukwa ndege singakhale investigation kapena kuchita investigate kapena kuyika commission of inquiry popanda black box. Mukuyenera muziganizire mofasa kwambiri. Choncho anthu anu amene mukuwatuma inu kumakanena kuti anthu tikuyenera timpepese Chakwera chifukwa anthu anamutukwana amutchula mayina, imeneyo ndiyosagwira. Ikanakhala kuti mukuyendesa kampani ya nyumba mwanu zinali zogwira, koma ili ndi ziko, and you as a president you need to be responsible enough, you need to be careful, chifukwa mukuyendesa londi ziko, si mukuyendesa kitchen kapena chipinda cha kunyumba kwanu, mukusogolera anthu ziko lose from Nsanje to Chitipa. Choncho iyo manena kuti simukufuna anthu kuti azilankhula za ndege, azilankhula za ngozi. Report latuluka, report lake this report has got a lot of shortfalls and has got a lot to be desired. Choncho musakhale ngati mufuna muziopseza anthu muziko la democracy. Aliko ena ndithu amantha, koma aliko soena ngati ineyo sitimapanga mantha iyayi. Ngati anthu amakunyengerera ndi bwana osamakuuza ni chilungamo, amenewo akhale amenewo, chifukwa ngati kuli munthutu amene watoledwa muno Malawi onamizidwa ndipo iyeyo amakondwera akamanamizidwa, ndiye ndi president Chakweratu. Muli ni ma advisors anu ofoira kwambiri makape amene samayima pa chilungamo, chifukwa ma advisors anu akati azikuuza ni zimene zili kuziko uko. Tikunena pano mwina mutachita resign.
anthu ndi okwiya kwambiri nanu bwana. Ichi ndiye chilungamo chake. Kaya muopseza anthu, kaya mmanga anthu, kaya mutumiza anthu kuti azikapha anthu, kaya kubwera alendo ochokera ku Rwanda. Mwachisanzo ine ndiye ndililede kale, koma kuti ndisiye kunena chilungamo chifukwa choti ndiopa kumangidwa iyayi ndiphedwa iyo imene sinkhani yachimwene. Munthu aliyense analengedwa kamozi ndiponso azafa kamozi. Kaya ufa chaka chino, kaya uzafa chaka chamawa, kaya uzafa patapita zaka 50, koma kufa ndi kufa basi. Choncho iwenso amene ukumukonzera nzako imfa nawenso uzafa. Akanakhala kuti pali windo ina yake imene imatheka kuti munthu asamafe azikagula moyo, ndiye kuti ambiri inu muli moyo, makamaka inu amboma amene Mungu oba makobiri anthu muli miyoyotu, muli miyoyo yanu ili yambiri. Ife anthu osauka tikungofa. Choncho ndikufuna ndikuuzeni bwana, iyi achikangayi muinyamule bwinobwino ya ndege, chifukwa amene anafa aja ndi anthu, ndipo kwa iniyo zikuphweka chifukwa amene anjasiya abale anu, koma kwa azibale awo imene ija ni nkhani yomvetsa chisoni, nkhani ya sensitive, nkhani imene anthu akufuna mayankho, koma mayankho sakubwera. So mmene mmalandira ripoti lija kuchokera kwa mamafias anzanu, ndikumanena kuti ayi ndikufuna kuti anthu asiye kulankhula za ndege, ripoti latuluka ndipo anthu akhutisidwe. Wakhutisidwa ndani? Nkutheka kuti inu ku MCP ko ndi anthu anu mwakhutisidwa, koma Malawi ambiri ndife anthu okwiya kwambiri, chifukwa up to now Minister of Information adanena kunena kuti tachita sekiwa transponder komanso black box. Zimene zijazo later on zinasinthidwa mutachita edit report la ku Germany ndikunena kuti black box yasowa. Ife tusizisiru Amalawi simakapei. Amalawi itu anapita kosonawo ku sukulu imene munapita munasenu munangupita ya ubusa, koma ena anapita masukulu eni tinaphunzira timaziwa Amalawi ife simungadipusise ayi. Ndipo ine ndikanakhala mmodzi wa ma commissioners ndikanakhala wovuta kwambiri, chifukwa ndikanangoyitana iwe tanena iwe kodi ndege imene inamenya phiri ndiiti? Iwe unauza anthu kunena kuti ndege inamenya phiri. Tanena chilungamo, kunena kumuza kuti lowa umu. Iwe unanena kuti black box inapezeka ndi transponder. Zimene umanena zija amakuuza ni ndani? Ayi imakuna lowa umu. Iwe unanena kunena kuti ndege inafika ku Mzuzu airport ndipo inabwezedwa. Apa airport control anamuuza pilot kuti bwerera, ndipo mu report lija mukunena kuti munalibe mu ndege muja zolankhulirana ma communication device. Zimene zijama kuuza ndani? Kundiyankha mwa uchisiru kanangonena kuti lowa umu. Ine ndikanakhala commissioner ovuta kwambiri, chifukwa sinimafuna eneza chibwana. Choncho ripoti lilatuluka lini ma shortfalls, ma gray areas, Amalawi adakalibe ndi mafunso akufunafuna maansala. Ndiye inu ngati president musakhale pasogolo ndikumakanena kuti ayi ndikufuna anthu asiye kulankhula za ndege. Ripoti latuluka ndipo anthu akhutisidwe, zangozi ziyiwalike. Palibe zimenezo, palibe ati ayiwale. Zimene zijazo anthu akuzifunafunabe, chifukwa abale awo anthu amene ajawo azikuwapweteka pakana lero, azikazi yawo, azimuna awo, ana awo adakalibe ndi mafunso. So ziko linolo ndila democracy, ziko linolo sila one party system, ziko linolo sila MCP ndila Amalawi. Palibe yoopsezana bwana, imeneyo ndiye sigwira. Olomutapanga ma program ochuluka pa MBC ndi anthu ena ake opanda ntchito akulu kuti analuza kala, alibe china chilichonse. Mutapanga ma program amene kuti anthu muchite convince ya Malawi sizingatheke. Makapena aja akhuta ndalama zawo uko ndikumanena kuti anthu amupepese muye ndi Chakwera, ndipo ine ndikupepesa mmalo mwa Malawi yonse kumpepesa Chakwera. Utalandira ndalama zako uko iwe kape kwambiri. Ziko lake sili nolo ndipo sizingatheke kuti wina aja
ngati opseze ife choncho iniyo mukungoyenera mpange venidifulu zija munkanena kuti ndege inafika kujeni kunzuzi zija muuzane kuti kodi zimezi ankatiuza uja ni ndani mumfuse kuti ni ndani ndipo by today tinayenera tione maarrest a anthu chifukwa ripoti ja limene latulukira ndi zimene zimenkanenedwa nthawi imeneyo ndi zinthu ziwiri zosiyana choncho palibe zoopsezana bwana even iso iyi ya Lake Malawi imene ja palibe zokambirana chifukwa tu ilitu ndi ziko tu si chalichi cha assemblies ili ndi ziko ndipo mbuyomu kuchokera 1890 kuchokera ku Geneva Conference kumene anthu anakambiranapo za malire a Malawi ndi Tanzania imene iyi ndi history ndipo mukapita mu archive ma president onse ambuyo mukuphatikizapo Kamuzu Bingwa Mutharika Joyce Banda nzimaitu anakwanisa Joyce Banda kulimbana ndi Tanzania pakana a Tanzania anaopa Joyce Banda anaitengira nkhani imene iyi ku koti ndipo anaopa Bakiri Muluzi nkati ndiye inu mamuna even Peter Mutharika nkhani imene iyi analimbana nayo choncho zinkamveka kuti inu mwagulisa nyanja ndipo zinamveka kuti mwagulisa kanyanja kathu ndi mafuta mwasinthanisa ndi pajammaona Tanzania akumanga poti pajammaona Tanzania akuendesa maboti yawo mene muja ankhondo kumapanga display kukoka legeni kunakuvutani kuyang'anira movie oyang'anira sumachedwa kulowa maso ndelero tumuvuja walowa maso a Tanzania atenga nyanja imene mu history ndi nyanja ya Malawi ngakhale olo president wanu oyamba wa MCP kumeneko Kamuzu adakana ndipo adalusa kwambiri nkhani ya nyanja choncho isi nkhani ya ndale si nkhani yokambirana ndi nkhani yokuti tikufuna tuonese umwini wa ziko wa nyanja ya Malawi sovereignty palibe zokambirana this is a sovereign state aliyense akuziwa bwinobwino kunena kuti nyanja imene ijayo ndi ya ziko la Malawi ndipo palibe zokambirana choncho amalawi akuchera ndi chidwi akudikira ndi chidwi kuti amve kuti inu mulankhulapo chani chifukwa tikanakhala kuti tili ndi president wenweni amene ndi ali ndi welfare amene ndi analumbira to protect this country lero atapanga ujenitu press conference koma kulizi as usual kusonza kuti pali china chake chavuta khala mukuopa kapena nkhondo mukuyeni adi muiope nanga inu nkhondoyo muzikayamenya anzanu ni malegeni chimene mukuziwa inu ndi kuba basi olo helicopter mulibe ma jet fighters mulibe nthawi imeneyo tumwina kapena nthawi ya Odilo kuja kumachuka magali moto ena chokuti gali moto ya Odilo ukapita ku ame pali magali moto ena amachula kuti Odilo anayesesa Odilo yo kugwira at least kugwira ntchito yabwino kugula magali moto akuame kapena zida zina ndi zina koma chimene mukuziwa inuyo ndikuba basi palibe chimene chachitika ndiye mwina mukuopa koma palibe zokambirana atu ya nyanja iyi palibe zokambirana kalero Bakiri Muluzi anatengapo akubwalo kukhala ambassador waku Tanzania tayina yake ni makumbukira ndiri mwana anakhalapo ndithu akubwalo anthu aku Tanzania akafuna kupita mmazi muja amakapempha office ya akubwalo ngati ambassador ndelero zatheka bwanji kuti mu ulamuliro wanu akapezeke kuti aku Tanzania akuchita kiremu kuti nyanja ndi yawo vuto lopempha mapempha munapempha nazo ndege tawi ya Cyclone Freddy ndi anthu aja anabwera anakuchita ni study anaziwa kuti ndinu makape olo akakuopsezani palibe chimene mungapange nthawi ya Kamuzu this nonsense kunalibe nthawi ya Bakiri Muluzi this nonsense sizikanachitika chimozimozinso nthawi ya Bingwa Mutharika kunalibe zopusa zangati zimenezi kaye nthawi ya Joyce Banda nzimayi anapanga zinthu zoopsa nzimayi ndipo amalawi tiyeni ati zimuthokoza Joyce Banda she stood firmly kuteteza this country koma awawa kaya ndi chani kaya
china chilichonse sindiziwa, china chilichonse pe ndi anthu akudikira nkhani ya nyanja kuti muchitepo comment. Iyi ni nkhani yonena kuti chine maloya achina ngati phoya ajawo achina khama phoya kwafusa maloya ngati amenayo akuuza ni history kapena akuuza ni ndandanda wa zinthu mmene zinayendera nthawi imeneyo nthawi ya PP kalata imene inapita ku khoti, kalata imene inapita ku Sadiki au jina Tanzania sana bwere nia panayenera kuti Malawi tigwirizane titeteze ziko ili. Otherwise ngati sitisamala ziko lino ndilozungulidwa ndi Mozambique, nanga Mozambique atabwera kuzatenga mbali yawo, Zambia atabwera kuzatenga mbali yawo, nanga Tanzania atabwera kuzatenga mbali yawo, ziko lino silitapo. Siku lina muzamba kuti ziko lino latapo alese watenga kwawo chifukwa mbali yawo ukundi ku Zambia, mbali yawo ukundi ku Tanzania, ukundi ku Mozambiki. Maiko amene watangopangana kuti tikufuna tilitenge ziko la Malawi basi tathera pompoto. So likufunika asogoleri amphamvu osakhala manyaka iyaye, palibe zoopsezana bwana. Bon Kalindo muziko la Meki pakana lero ameki sana alipire maofficers yawo. Kodi ntchito ilipo kwa basitu anthu anapanga kale kalembera anasiriza apamufuna muzinama za supplementary registration chipachiseko chitakupanani koma anthu simona alipire pakana lero. 2025 tiona zisankho zokuti sizinachitike. The DC mwana upsa kwambiri from Jeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.